Oku nkushusha oku mpururukire ahabw'omwana waawe nimbonabona Iwe nangu okonyiriire. Niinyenda mukuheereze. Beitu Obusaasi nibwo mukumugambisa. Twara omwana Nyabare waawe. eki nakubuuza. Sebo twara omwana Kampala waawe. abashaija baijwireyo. Tibo Ni nibo million na bamunzi- nibo million. bamunziiremu. Nobiiha, Tibo nibo bamunziiremu. Nobiiha Nibo omusiiza we. bamunziiremu. Niinyenda ongambire owamunziiremu then Mwija ongambire abashaija ba kunkombera. Kampala. Kandi ku oraayenge nituza omu mateeka nituza omu pooriisi. Nyowe omwana niinyenda Bishi omwana w'omunani mugamba okarya smartphone. Amateeka gariho tokibonabonesa mukazi tokibonabonesa mwana. Iwe omwana we nyowe nomanya. Kwonka nituka nakukwata akakoba kakye okamanyiira iwe mpeereza hati mpeereza ebyokurya mpeereza Iwe iwe owakarya iwe Iwe nokora nkaki? Buri kimwe rero mbanze nakubuuza. Manya ndi omushaija omu ka yange. Wanyetegyereza? Omushaija Nyowe nyine authority kukora eki ndikwenda. Sasa sasa sorry. Ninye mukama Orujungu w'esente. shi nibwo wa. Ninye mukama w'esente. Wakyenga? Ninye nzikozire, ninye nkozire buri kimwe. Nangwa byona kare kare. Ozikozire ozikozire n'oha? Ka tugire ngu n'ebyaitu twena. Kwonka toshemereire kuntegyeka otyo kunkingirana n'omu ka yangye. Nonkingirana ota shi? Twaza kukora ki? Kwonka oine omuka ekihare eki waashangiramu omu muka kimpa nyowe nkakiteekamu na n'ekiti Nyowe eshaaha nkagyenderaho. tinjwara mpare, empare zikandema, ninjwara ebiteteeyi na sikaati. Esente zo ninza kuzikwehorereza. Nombi akemerwa obu atandika ebitoka azinga. Kwonka hati ekyaza kubaho naaza kugyenda nta? Ku akemerwa ori serious kwonka akemerwa Mazima na reka kintu hati kyambuzabuza emyenda na nyina. naagisiga. Ngambira ku hariyo haine omuntu ou orikumanya owaataaha omuri egi nju? Nabwo. Aha ruggi ahakingire tihaine muntu owaataaha. Hati yiiya oku ndagyende esente zaawe ninza kuzikuteera aha simu. Kemerwa ota amazima? Ija otaga Ruhanga. Ruhanga niwe atabiihwa. Mazima re, tinkubiiha. N'obu turiyo twaruga kushiisha Ruhanga weena atuura ari Ruhanga. Warawambiiha noogwiragwa. Kuheereza akaawe, ezindi zikantambuzaho naaninza. Hati ka nkuhe ekiteeteeyi nainga sikati na burawuzi. Nyowe tinyine mpare. Tinyine mpare kemerwa. Naareeta ekiteeteeyi nikyo kyenda nanka. Mazima nyowe tinyine mpare kwonka nyowe kemerwa eki kintu Erizooba tinakukyenga. Kemerwa waaza kunyangira busha mazima kwonka nyowe tinabikyenga ebyabaho toora ojware akateeteeyi ako ogyendereho. Mazima reeba de toora okajware oti. Hati aka kanu ninkajwara nta? Iwe kajware kajware. Mbeihi jwara oti oti. Nogyenda shi kwonka nyowe ekintu kakyambuzabuza. Kandi kuri otaine mukazi twantusharamu wanosharamu ondaarire kwonka. Kwonka shi ekyo mazima ninza kugyenda nta? Aha nogyenda ota? Omwojo wangye nobu kiraabe nobu haabe harabamu ebyo waaba smart. Yereeba omu mirror waaba smart. Ebizibu nobireeba eije mazima wabonera sweet. Mazima eki kyo nakireebire ekyabaireho. Wabonera. Hati eki orakore Ndeero nangwa ekiranshangira omu Aa tikikwetaaga omu mutwe mazima ori smart ori smart daddy. Mbwenu mazima ekyo wakishemerererwamu? Aa kashi nogira nashemererwa mazima omwonyo wangye wari omu kateteyi kangye waba smart daddy. Ndondera eki orandondere. Etawuro Kashi ku otiiba ku otiita ebi warya ka nobimanya. Kwonka rondayo ekindi ekyo ekyo nakyo nikiza kunyisa eki warya. Kurondera ekitengye? Ninga eshweta. Eshweta nyowe tinjwara shweta beitu oraka. Aho tinkuza kuhweza. Tokuhikiraho muka amazima aho. Mana n'omukazi w'omuto tinabugana abatemu. Abakazi abu kuratugire embabazi speed nayo yakusaasiire you look nice. Esimu yangye nagita hi? Esimu? Esimu tariho nshonga. Bambi ogyende gye. Aa iruka ogyende tariho nshonga ogyende gye. Bye. Kare. Mwah! Ogyende gye. Ogyende gye bye. Bye sweetie. Iwe Kakiga, mwana rahuka, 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 rahuka omuyaayi yaataaha, rahuka, sipiidi, sipiidi. Ee rahuka, reka kunkyerereza mwana. Ankyerereza, ankyerereza. Mushiki wangye, hati akasimu kangye torenda kukakwata. Ninkuteerera oyanga kukwata. Hati noogira ngu nyowe nimbaho nta? Buri kukuteerera oguma noombiihabiiha. Hati mbwenu noyenda nkore ki? Ntumire na munywani wangye yaija yaahikayo owaawe. Niwe andeetsire manya Manya akakwikisa. okafunayo abandi abakazi mwine abasaiza b'ebiro ebi mwine abakazi baingi. Hapana. Hoona ka nookimanya ngu niiwe mwishiki wangye Twara omwe. mureke kubiiha muri abayaayi. Hati mbwenu ninfuna obwire bw'okukuteerera esimu oyanga kuzikwata. Mbwenu hati abakazi noogira nimba mbaine Abasaiza nka? b'ebiro ebi n'abayaayi. Bari nka? Noofuna omusaiza naagamba naakunda naaba aine abakazi kikumi kandi nawe aine abakazi omuka. Hoona aga esimu yangye ka ngikangiine, esimu ngigi ngiine. Mbwenu okaagizamu orondamu enamba nangwa ey'omukazi Ayi, ogifune. mara abasaiza bakenga amagyezi. Nagamba atamwine, eiziina ry'omukazi nahandiika ery'omusaiza. Nibaaba nibamweta John nahandiikaho Isaac. Hapana. Ayi. Tinkabaasa kuba nyine abakazi abandi. Niiwe wenka ou nyeyiniire. Iwe wogu wenka. Reeba mbwenu noogira ngu. Baaba bari kahandikiremu eiziina ry'abakazi ry'abasaiza. Mbwenu hati mbwenu noyenda tugire ki? Nyenda obanze ompeeke 30,000 nanye omanye ndi omukazi. 30,000? Yonka si? Yonka yonka? Eh! Yotansasya. Ekitiinisa ky'omukazi n'omushaija. Haza bakagira maraaya yo neegira ngu ekitiinisa ky'omukazi n'eishokye. Nikyo simbaho akati nkugambire. Ngambira. Kwonka oramanya ngu amaka gagumire. Ninkimanya. Omuntu arugaho akabe ngu n'omushaija, baitsire bangaha abu oreebire? Feera aha murimo nk'esefuriya. Eki twakora mbwenu. Feera aha murimo nk'esefuriya. Reka nkugambire Margaret. Eki ntukora n'okugarukana n'oriya mushaija. Waaba. Mwana akampayira yankwatira n'ejambiya. Okyansanga. Waaba nooyenda kugaruka nkahe? Nooyenda, nooyenda kuza he? Nguma aha. Hashi kyarenga naamanya ngu ori aha. Hati omwana wangye mugambire aterebuke, niho arugire kuzaara abarongo tibakakuzire. Nze kumugambira nti nafa akagyenda twayangana. Mbwenu shi hati ku araazeyo kuriya owa ishe akashanga otariyo, aha takumanyaho gye, hati iwe naaza Omwana wangye kukurondera nkahe? akaijaga owangye atangambiire, esimu zikaija nteereraga esimu ati maama naaza kwija. Naanye yaaza kwija arashanga naatebeekanisize kugira Manya hati egyo esimu omuntu naaza kwija agiibe agitware, aze kugitwara ashange etariho. Tindenda ngu ntaane na ishe, na kyarenga ataane naiwe. Haza nooza kushanga naakurondera aha simu, esimu baagiibire, teriho. Oyetwara amaka gagumire agaho gaago. Gagumire, tigoorobi naanye gagumire gakangumira. Mbwenu shi iwe arikutoora nka? Naaba ninza kwijuza esente zangye kuriya owa Kenguuto. Nkakora akasente kangye mbwenu naaba ninza kwiha akasente kangye niho orikushanga aho omu musiri gwawe Kwonka ebyo eby'okugira ngu nkakwakuraho. ngu mpahurire ngu tugarukane, bireke turyabiteekateekaho obundi. Kwonka okiteekateekeho. Ee, naakuhurira. Kwonka waashanga ndi mu musiri, na naaruga n'okunywayo kabeegi zangye, reka nkuhe ka kabeegi ogyende nako nyowe na ndi mu mirimo ndi bize. Maawe webare maawe kuhinga kwonka kanshi mbwenu. Aho reka nkuhe ka kabeegi ogyende nako muhara we. Kwonka ogarukane na baro. Naabihurira, kwonka ebyo bindekere niiba nyine ei twatura okundamira okaba otariyo. Nkaba ntariyo kwonka naabitaahamu, haza naafuniramu n'emboga. Mwebare, mwebare Obwo nibwo obwo, reka nkukwatireho nkushendekyeze manya. Nkushendekyeze. Kwonka reka ogarukane na baro mazima ahabw'okuba amaka n'okuteesa. Nikwo gabaga. Kwonka ekintu kyo wakinkora, omuyayi yarangyana yarira nk'omwana. Ah, baana mwe. Aha nyowe niinyenda byona naatwire. Kwonka wakora kubi ninda ntakwenda ogitwara ahinduke kere sente Byona okyabyo. naabitwara naanaga okwe, nyenda nangye naga nyowe. Hati iwe norowooza ngu shana nk'omwe omu bishaho Kizira ekikuru tikinyesa kirye esente kyonka. Reeta esente muka tukite watembe tureebe. Omuyayi yarira kwonka namuha eby'okujwara. Eh. Ah, reka ah, reka kumara amaani yo guy. Kashibata. Kakye. Omuntu ogwo nokukora gye. Ezi nizo sente ezi wampa. Ka nizo nashanga musha. Nokakasa? Nizo nashanga musha oyo enyima. Ruhanga owa Biikira Maria Mukama. Kakye. Ruhanga wangye. Ni zingahi ezi? Asha ezo ka nizo za zirimu. Ni zingahi ezi? Nizo za zirimu zonka. Kwonka omukuru omutungu naita mutayo nibyo ebi. Ni zingahi ezi? Ka nizo nashanga musha oyo enyima. Kakiga mpe sente zangye. Nizo nashanga. Wankora akakoryo. Akakoryo mazima Dedo namazima tugumire hamwe omukitanda mbwenu akakoryo karugahi sweet. Reka kubiiha reka kubiiha. Omu mpare harimu emitwaro yangye 20. 20. Ntambiire Hati ebintu byona tihaine kuruta ekinkureeba eki naatsigaza kwenda n'esimu yonka egi eri aha. Apaana neeba erimu Amazima omu. sweet waawe oihamu emyenda yangye Hati naagiihamu mbyami omu kidongo byami aha. Kandi wanda kunkora kubi. Ninga ho bwenu iwe okwenda kunkyangacanga. Mbwenu orikukyangacanga ki? Kakiga, Kakiga, Kakiga akwataine n'esente nimbaasa okukwita nkuziike. Wahurira? Kakiga omushaija yangambira ngu aine emitwaro 20 yaruga ahari kurira. Eky'okubanza kya byona emyenda nankuze ngu ogitware musuri we, nankuze ngu emyenda ogitware. Ninkushaba ekintu eki, ekintu eki, eky'okubanza emyenda n'okugitwara ogijware. Yo emyenda waaba noogita kiine eki orikwenda kumanya. Eby'okwihamu sente nibinkyeeza byona naabitwara kugira ngu nyiheemu okwe. Mbwenu ngambire hati omushaija amazima yaataaha anyigiire n'esente nzi yangambira 2000, balance y'emitwaro 16 nyenda esente zo Kakiga. Kakiga ninkujweka, ninkujweka. Kakiga, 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 Kakiga. Nyenda esente ezo niinyenda kukwitira omu nju omu. Kakiga nyenda esente ezo, niinyenda kukukwata ohwemu omwitsyo. Nyenda ohwemu omwitsyo. Aha ky'esente eki twatwara mazima esente zangye. Mazima omuntu kwemerera akaiba esente mazima akaza kukwanjira 50, 20,000. Naanye nabwo ekizibu kya renti kyahwa mazima. Aii. Esimu yangye otakugikwata neza. Manya esimu etuura aha charge yamara ebiro 3. Nonese ebiro 3 agarahanga esimu hoona amazima amashanyarazi agu nkushashura tigari omuka shi tihariyo amashanyarazi omuka? Amashanyarazi? Ka baatuheerize aka noshaba sente z'amashanyarazi simanya abaana nibaarira omuka simanya bigira ki hoona amazima. Mara nkugambire yaka ekahwayo wasasigire wasasura esimu nagiteeka aha charge then bakikurakizaho. Kandi ogu wateera we noha? Ogwo ni munywani wangye. Munywani waawe? Munywani waawe ata? Ni sister ni munywani wa sister wangye haza n'omukazi. Kashi ogwo noha? Tukashomaho nawe kare nimutwara nka brother wangye. Ow'omukyaro, ow'omukyaro, mbwenu. Reka mbanze nkwate. Banyakire bag, banyakire bag egi, banyakire bag, banyakire bag egi. Sika nagikwata. Nokwata. Ah perfect, ogu tinkumumanya. N'omwishiki n'omushaija? Tinkumumanya. Omukyara otandikire kukora. Ngu ki? Aa nyowe omwishiki okwikara perfect tinkumumanya ogu. Perfect yo nesangwa nkahi? Ey'akaanya? Tinkuhamanya. Ndi aho asiibwa tisi iwe ori nkahi? Ruhengeri negamba ki? Ndi Mbarara. Isi nakora ki? Ekyawe. Nyowe nsitami. Kwonka omugabe ori so funny. Tinyine basiiza. Ayi hati bo iwe hokwikara tariyo bakazi? Ayi. Isiu, banza ongambire nanka ogu Sebesi, manya Sebesiya n'owu afiire. Akaitwa ki? Munywani waawe kayangize ngu akakuheereza 2000 ngu ogindeetere ntaahe nze omu agimpe nka transport kandi ku otarazimpire. Munywani wangye ou? Hosea. Hosea? Hosea nanganya ngu akakuha sente. Iwe shi ori oha? Hoona waanyebirwe ija oije aha orikuntwarira Hosea na n'omwana. Eki n'eky'ibiri bitaano. Kare ti ibiri. Tumwakisiibayo. Ife kandi ko nomara kusiiba omu trading center atukuronda akasente. Abagyenyi bawe mbabo nabashanga okwe nabo bakuburabura. Nondeeba nk'atakimanya. Onakyo tokwaza waramusa hati wagira ngu kutonda otakimanya nasiiba gye wasiiba otaronda musa oyemereire onakyo iwe wasiiba otashi yeah. Eh? Nsiibire gye. Ogu n'owangye ogwo omwana? Omwana n'owaawe. Hati ekyabareeta shi? Okansiga nziire, wangira ngu waaza kukora sente. Ku waahikire n'eryo eriizooba tinkakureebaga ngu ogwo omwana hati ari omu P4. Tinkakureebaga n'eryo eriizooba. Mbwenu hati ekyabareeta niki eshagika ei naakwija nkaza kukora sente mbwenu niyo ninkora ki? Naakureetera omwana kwema waasiga nziire okateekateeka ngu omwana niimuriisa ki? Noomuriisa ki mbwenu yaabaza kuhika apa? Bishi Ruhanga wangye abakazi b'omurimu akahugye hati nori nkakuteguja noopambara. Naakakemigwa obanze ojore ebi. Rugayo. Kemigwa niiwe ku orimu nk'akazoora omu mutwe. Hati Kemigwa kankubuuze, hoona mazima nk'egi embeera egi ei turimu, omukazi noija oyebembeza omukazi eki wamwiha nka ibiri? Hati niiwe Priscilla n'ebyawe, hati waahi omukazi yakuhikire waahiirwe wamanya ngu omwana n'owaawe, ekikurubuzabuza omukazi. Orukazi waaba nooza rubingire okwo omuhanda orwepenapena bishi niiwe. Manya onamwesire omugyenyi. Niiwe orikateera nangana. Manya onamwesire omugyenyi owanyu yagira ngu n'omunyabuzaare waawe. Nikwo yakugira? Oze naaninkimanya. Manya omwana n'owangye. Kashatu eki oraakore. Kandi ebi byona nabyo birimu kigaruka oine omwana. Nyabo, hati kankubuuze. Who told you that I'm your father? Nyeki hati kambagambe ndi bizampa mube mukwasa omwana mugarukire nkahi Kampala. Nyowe n'oha? Iwe no wija n'ohashi? Naija n'omwana waawe niinyenda kumukutsigira. Akunyoriireho. Kandi ontsigira omwana? Yes, akunyoriireho nikamara. Obwire obu onyesherekire nibumara. Mbwenu okwate omwana waawe omugaite aha famire yaawe. Tinkakwesherekaga nyabutura ninteera esimu yaawe teriho. Okahindura line. Okasiga nziire. Omwana hati aine emyaka Ekyo engana? tinayanga. Okahindura line. And you get transport mbaze mbe mugyezi nza kwijayo. Nyowe tinkutwara mwana. Mukituura kitintare. I swear tinkutwara mwana. Kandi za soya ziizire nka madamu. Kandi niinyenda kubasibira ebyenyanja mukarya n'entaama. Nyowe nakugira ngu nyija nyine enjara. Nyine enjara niyo yandeeta ninga nakureetera omwana. Omwana otokwenda garuka na mami. Noza kusigara ahabw'okuba obwire obu nkureebereire nibumara. Tinkazitwara. Niinyenda twikirizane. Omwana nomusigaza? Nyabo hati niki? Nyowe nakugira ngu noza kusigara n'omwana nyowe ngyende nyenka. Tokwenda kujyana omwana? Aa. Kemerwa eh rugayo. Kwonka kemerwa kankubuuze twara enkoko zaawe oziyapa. Twara enkoko zaawe ogume nooreta ebintu ebitari. Ninzaara niiwe mwana noonyeta enkoko. Kakemerwa byona ebi otaripanga turabifiirwa. Niiwe ondeetera abananka egi ba 12 ngu basheere. Niiwe oreetera nanka abaguzi b'ebicupuri. Niimwe manya naamureeba eriizooba. Ta mwana waawe. Kakemerwa tutayombera akakushika na Gamba amazima ngu omwana yaaba ari waawe. Nyiruka ngetere ndi mwamuje kunyiba. Mukwate kasasiro zawe ogende. Nyabo takwata COVID-19. Ija tuhereze oturebe. Nyowe niinyenda omwana mukusigire. Kare mubiguze byenyansi kandi ndakyakukwatira byantere ndi. Eh. Nantakikumanya. Oraarota shi? Eh. Amagara shi? Ka nimanya ngu okacanga mushi wagaruka. Ashi nkyange mungyende nti buriya ku naakurugireho naija aha wa naateerera ab'omuka bampeereza enamba ya sisita wangye akaba naatuura omwe omu tawuni kwonka ntakumanya ahu akutuura. Naija namuronda namubona. Ku naamazire kumubona naashutama twija twamuronda. Ku twamazire kumubona yaayekiika na sisita wangye baayekiikana. Ashi esente akazimpa. Akangira ngu akakuha 2000. Ayayayaya. Akenda kunyita. Akenda kunyita akagira ati pe hati iwe ori omuyaayi, hati nobiiha, hati tokwenda hati toraza omu hiire omukazi. Naagira nti ok. Akaba yaziihire n'omusha yaagaruka yaazigamba. Twija aha naagambira sisita wangye twija twamuronda yaahika aha mpa yanjuma yancwa busha. Nabo bankora nk'ebi wankozire. Iwe okuha sente okagyenda. Mbwenu ku naagiire aho naareeba ebyanshobera hati binshobeire. Sisita wangye wenyine ou nkutuura nawe, nawe wenka ariyo naayekarakasa ngu nayenda kumbinga. Tinkiine transport y'okuntwara, tinkiine. Niinyenda munywani waawe omufune nyowe muheereze omwana we ntamburemu ebyangye. Hati ka waabireebire ebyeye. Mbwenu hati nk'eby'omwana, iwe omwana kasita okamworora yahitsya emyaka yonyine ei ahikire. Manya hati tinkiine h'okumuta. Aa-aa, hati shi emyaka ei eri oku obaire omwine, orya Hosiyano tokuza kumubaasa. Hosiyano we n'omukazi. Ebizibu ebi baine. Nkareeba aine enju nungi naanye yaginshitamisamu nkagishitamamu. Neyeye. Nimanya. Neyeye ney'omukazi. Oku yagiire okwe kukora akaija na na za boda Ekirikumanyisa ku boda. yarugire kuriya yaija yashwerwa. Na neza aa akamutsigireho enju agitsigira ahansi omukazi yagiimutsya yagiita. Manya nikimanyisa ngu neya Posiyana. Eri omu kibanza kya Posiyana. Hati iwe ndimu ninkuhabura. Hati iwe wanonda kora wanonda kufa hati hati nikyenda oshuume. Omukazi akushange haza omureebe. Mbwenu iwe ori ow'okukyangamu okagyenda. Tinkakyangamu nyowe nkatwara omwana. Oposiano n'owakumuta aha pooriisi. Pooriisi yoona. Reka kuntiinatiinisa naiwe nikireebeka hati mukozire enaama yaanyu y'okuntiinatiinisa ngu nduga. Nyowe tinkuza kutiina ninza kuremeraho mpaka. Ninza kuremeraho. Kya kiri eky'okuza aha pooriisi ninza kuzaho. Hati iwe otakagira ngu Hati ebi sister wangye arikungambira naiwe nibyo wangambira again. Ekikumanyisa mushitamire mwakora enaama. Iwe na Posiano na sister wangye. Nyowe Posiano ndamureebe. Posiano tinkamureeba. Ogwe sister wawe okungambira tinkamureeba. Hati nobaasa ota kukwata abantu abo okabangaitamu? Posiano akahereza sister wangye enamba. Ba connectinga atugira ngu naza kuguma naturetera ebyenyanja, emboga, aturetere ekitookye yatutambikire ezi yatutambikiire ngu tube niturya. Neryo eriizooba tinkamureebaga. Hati kangambire. Hosiyano tiiwe w'okubanza kukora ekintu eki. Abantu ni baingi ab'okwija aho. Tihaine ekyakukuheereza na shingi eki na kikumi n'obu kyakuba eky'enyanja atakukiha. Iwe nangwa tinkumanya oku yaabaire yaakugira akakugirira akashoni esente ezi yaabaire yaakuha. Mbwenu iwe ka nkugambire nyabo, iwe oine amagyezi gaawe nk'omuntu, oyiiye oreebe oku oraagire. Kwonka ebya Hosiyano tokuza kumubaasa. Hati waanompeereza amagezi ki? Hati iwe amagezi, nyowe Hosiyano niinye ndikugira nti niinye ndikumubaasa. Eki orikureeba nimunambira? Ka mbanze nkugambire. Iwe oine akantu, iwe okansimbura eby'okukorera Hosea. Na hati egyo eshaaha nobu naakwenda ngu tumukwate, nyowe ndi mubi kandi nawe naanyetegyereza gye. Iwe waaba oinemu akantu ak'okubaasa kumpeereza. Hoona shi na hati mbaire naatsigaza kuguraho amate g'omwana nako nkakuheereza hati nako nkatwara entsigare aha simu. Nikyoreka ngu ori omu puroguraamu ezindi kandi egumizemu okwangye. Hati nkurondere zingahi? Manya hati naaba ntakubwine waaba otampiire amagezi hati ku oragyende, hati ku oragyende manya nibiza kunshobera. Kwata 10,000 ogimpe nyowe. Hoona 10,000 tizirahwereireho omu muhanda tikumanya ngu. Nyine omutwaro ogwo. Kandi nabwo nompereza ebiro bibiri nkuretera. Kamaze ngambe Hosiyano buri kimwe kyona ekyeye kukikuba nikigyenda omu sitepu niinye ndikuba ninkimanya. Niinye ndikumanya esente oba aziine oba ataziine. Kandi hati arugire haine ebi arugire kuguza aine esente ziri ziti. Hati iwe ori aho otakwenda ngu nkurabiremu channel waanoona ngu omwana waawe afe omutwe wa Hosiyano. Kandi bwe niinyenda afe. Omukazi takamaraho ebiro ebi. Haine obu baabaire baareetsireyo akuzire nangwa arikukira Haza haine obu yaakingambiire Eki yaamukozire. Nyine abe yangambira ati noronda oyiba ori omushaija Ati- omukazi Iwe, ati naza kukwita. Kamanze nkubuuze. Bosi yanu noyenda ngu akuhe sente ogyende? Niinyenda ndondere ahi ndaaze n'omwana wangye. Baasi. Hati iwe kora eki eki naakugambira. Reeta eky'etaano nyowe nkuhe. Mazima sente tinziine. Reka nkuheereze omutwaro. Naakugira ngu omutwaro tingukora. Hati byonka ebi nkuza kuzamu n'okukwata bosi yanu nkamugaita tukaronda oku turamubone tukamugwera aha tukamusharaho. Hati reero ebyo airtime yonka omutwaro. Manya ekyo nikyo nkwenda onkorere. Kwonka esente nazo tinziine. Hati iwe reeta emitwaro etaano nyowe nkukorere ekintu kyona. Hati noomanya eki ndaakore? Mazima naninkushaba ngu nkuheereze omutwaro nigwo nyine. Nigwo nyine. Aha mutwaro togukumara naiwe reka kubiika. Kandi esente k'oziine? Sente tinziine, tinziine. Aa iwe reka kunzanazaanisa. Kare noomanya eki turaakore? Omukazi naanye nimmanya ngu nooza kunyiiza. Toreebire? Naanye omukazi tinkaasigarira aho. Naanye nze kuba nindyaho ebiro bibiri. Teekaho mpeereze enamba yaawe. Tinkwenda rugambo. Teekaho enamba yaawe. Iwe eriizooba nainga nyenkyakare ninza kukora eki orikwenda. Tokwenda esente? Nyenda osharemu ekintu kimwe. Noyenda esente ez'okukutwara okagyenda nainga noyenda kupangisiza enju? Niinyenda mpangisize enju anteekemu. Reeta. Naanye ndi ahari by'enyanja. Eiziina ryawe ryabire? Nibanyeta Rose. Rose? Hati Rose. Ebyatsigara bigire ki? Naabikurekyera. Naatsigara ninkubanja emitwaro engahi? Eshatu. Kandi naakukorera ekintu okandaba enyima. Mbwenu mazima wankorera ekintu eki nkwenda nkara yandondera enju yanshutamisamu. Nibigyenderaho. Naanye nimba naamubona empangi. Ewe, Rose, kwonka shi nobeera nkahi? Nyowe nimbeera owa sisita wangye. Eh, hati kyankyenda naho ntwareho mpareebe, then ku naakugira oku naananka. Hati reero mbamanyise. Kwonka sister wangye tindikwenda kugaruka kubimugambira. Kwonka ahabw'enki? Apa. Hati niinyenda diiru tugishambe turi abo. Ekyo kindekyere iwe nyereka ah'okutuura, nyowe diiru yaagira ngu yaataaha nyije mbugire nta? Tikwo? Kare. N'okwo nainga nitugaruka okwo? Nituza okwo. Hati kankugambire, Hosiyana. Hosiyana tokumumanya manya. Kwonka ka naahindwa akamba kangye reka okushutama. Aha. Kwonka nabwo nkamunyaasa. Madam, kurugiirira oku naahurira n'oku naayereebera n'amaisho gangye nyowe nkanye, eki naaba ninshaba n'ekintu eki, kwata ebisumuruzo obimpe ngyende. Naiwe. Ekisumuruzo tikiriho. Noyenda ekyaki? Ninza owangye. Nanyowe ndi omwangye hati nyowe nogamba ngu nkwete. Aha n'owaawe aha agu oine wagira ngu ni muganda waawe. Naahurira aba abafiire abagyenzi abagyenzi. Nyowe ndi omugyenzi. Hati omuntu yaaba yaafiire noyenda ngyende nawe kandi omuntu yaafiire ora. Eh! Hati noomanya? Mpa ekisimuuzo munywani wangye. Mpa ekisimuuzo. Naaba ninkushaba ompe ekisimuuzo. Haza nookiiba. Bishi nkubuuze. Ddala ddala nookakasa ogu ni muganda waawe ogu? Wezi. Obisi manya obisi manya muganda yo tindashomire. Omukazi eki yakugambira nikyo kiti omukazi yakugira ngu ndi munyanya hasi mweshi noyenda ngu tubanze twagaruka twazarwa turebe turi abaana bato reka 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 notera munyanya reka reka reka. Asha omwana mwamutura ki? Agane nyabo. Amagara shi? Nangwa n'obu wakuba otarondire akatebe. Ogu niwe sisita wawe shi? Nanyenda wowe. Nanyenda kugamba ngu ogu niwe munywani wa Posiyana. Hati ogu niwe Posiyana ogu munywani we nikimanyisa ki? Noreeba buriya obu naija, ogu niwe naashangire aha muhanda akanyereka owa Posiyana. So na hati niwe nandiyo nimbuuza arikungambira ahu ari. So naniinyenda ngu ngumizemu nawe mubuuze obu. Mbwenu nyowe wamundeetera ngu mukorere? Niiwe mumanye. Hati ku ndamumanya ekinyambire ki? Tikiine ekikuyamba kwonka nyowe nikiza Nangwa kunyamba. nyowe nanyenda kumanya ogu ahu akutuura. Kugira ngu ku naakureebana na Posiyana ebirikuba nibyeyongyerayo, naija mugira nta? Mbwenu naiwe waakuba noomusambira za di? Kanu kaija ntakukora kubi waaba nompa n'enamba yaawe y'esimu. Nyowe nkuhe eyangye? Kugira ngu naakonekitinga kuriya, mbone. Kandi hati totware ey'ogwo omukazi we? Kasha nimanya nikwo ey'ogu nawe yaagimpa, naiwe gimpe. Manya nyowe tiky'amaani kugira ngu omanye enamba yangye. Ahakuba waamanya ogu niwe waaheza. Ebyo n'ebyanyu nimwe murikumanya oku muraarwane entaro zaanyu. Kasita naahareeba omu kutuura, ebiraabe nibyeyongyerayo, ninza kubigamba kwonka kandi naiwe nindeeba noogamba kubi obu ekyakunyiiza niki? Naakubeera mubi. Tiwambeera mbi nangwa. Hati manya nyowe nyine ebikunchankaranya. Kwonka iyo nkubuuza ero ozi, nga waagyenda orikuza kuronda baaba hati ogu niwe bara. Manya waaba nooza kuronda eki orikuronda okashangaho munywani we, hati naabona ogu, naabaasa kungambira ahu ari. Hati ahu akukorera tokuhamanya? Ka waaruga orikuza ahu akukorera. Naarugayo naashanga atariho. Noomanya tube nitumurondera aha by'enyanja, nooshanga eby'enyanja niryo eiziina rye. Nitumurondera aha by'enyanja mbwenu eriizooba yaatakoze. Mbwenu shi hati omureetsire aha kwanjura, omureetsire aha ngu. Ako niko kakinyiikano kaawe. Kugira ngu nyine akakinyiikano, nyowe hariho ebirikureebeka nsinga n'amaani. Ka nkubuuze, nooyenda kumanya ekirikufaanana n'owaija aha mpaha nawe abimanye? Iwe noorya n'efato yaawe. Iwe orikumanya gyenda oyerwane. Aha kwonka waakyo oine omutima mbwenu. Hoona shi nangwa togira akashono k'omugyenyi nangwa okabuusabuusamu. Omugyeni si yaija n'omusenga? Eh, kati. Yaija n'omusenga. Obumwe tokaamanya, agu ogaya nigo gagira ki? Nigo gabutosa tokaamanya nyencakare. Mugyende mwemarire entaro zanyu, tindikwenda kumanya. Na sister wangye wenyine wahurira ebi yanakugambira omushaija Kwonka nohurira ebi akungambira. Ekindikwenda kukubuuza, ogu nozaarwa nawe ninga otwire ebitwire? Ni murumuna wangye orikunkurata. Nawe ka noshusha ngu tayanguhi. Kandi nawe tiwamuhurira ebi yagamba? Kwonka hati ebyo, ebyo hati kasita wankwasa ebyakuri. Reka tubireke. Mbwenu nfeho nakweshengyereza. Nyenkyakare ninza kukufonera. Kare sebo. Webare bambi. Kare kare. Hoona sister mazima togira n'enshoni. Enshoni zaaki? Beitu baraba abasikimuka bati. Toora kuri. Twamanyiire. Toora n'omwana waawe. Ee mumpe omwana wangye. Toora okwate omwana Haza waawe. niiwe ogyenda Hoona amazima. Hoona amazima. Orora omwana ogu oratoore n'owaawe. Hoona n'oruija aha weena naaza kumanya ngu twena nitutongana. Hati niiwe ogyenda oronde omuhanda ogu oratoore n'owaawe. Nooza kumbinga kwonka tiyo muheru yangye. Naanye niinyija kuza owangye naiwe noija kuza noija kukureeta. Noija kundeeba. Ee niza kundeeta. Kandi buriijo mukaba mutaija nimundonda hati ku mureebire naaba omworo mwatandika kunyeta akakinja nibyo ebyo nimukunda abakozire abaineho nibo mukwenda. Egyo n'enaku yaawe. Noobiiha eki tinza kukigumamu ninza kukirugamu. Ee kandi otegyereize. Ninza kukirugamu. Otegyereize ki? Ehe. Mukakendera. Mukakendera oyemere. Baiburi neegira ngu ijuka ahu waatandikiire kugwa oimuke. Mbwenu ninteekateeka ngu nimbaasa kuba niinyijukira ahu naatandikiire kugwa naimuka. Mbwenu waaba noogamba ki? Ntwire ninkuronda, mbishi banza ombe bati rondamuse. Rondamuse. Noogamba ki mukazi? Ndiyo bambi. N'eki weena kandi nondeebesa akatanda ke. Nga, ndiyo ningyenda nyowe n'okuruha ndihire ebi ndikuruga kare. Beitu webare kunyirira ebindi byona. Webare kusiima. N'eki weena eh eh. Aa, nyowe tinyine nshonga, shana iwe. Naanye ndiyo. Kandi ohurire ohuumwire omu mutima, otakateekateeka ngu nimbaasa kuba ninkwerera nka bya biro ebi twabaire tubugana, reero tukaziringuturana ahansi, reero tukagira, naakugambira ngu noijuka ahu waatandikire kugwa, otyo oimuka. Nke naasitamire naateekateeka, naareeba omushaija ebi arikunkora, naanye ndi mbwenu hati turwanisiibwe ki? Nambwenu owankyarengayo nkarugayo, niwe mbaire ntakareebire. Waakireeba eki naabaire mba ninkugambira nti yetware, yetebeekanise obwongo. Hanu nibwo waarireebire. Kandi nibagira ngu eriisho ry'omukuru ahu akwiragura niho akureeba. Waakireeba mukazi we? Mbwenu owaabaire naatureeba omu muhanda. Mbwenu owaabaire naatureeba. Na mbwenu hati waanoogamba ki ekihikire aha nshonga yenyini? Hati eki naaninshaba, naaninshaba ngu onsaasire. Biri ebi naabaire ninkora, ningubugana ninkutura Posiyano, mbwenu Posiyano nkamanya ngu enshonga eri ahari Posiyano ekaba kugira ngu nigyenda nintambarira ab'omu mihanda, mbwenu nkakiihayo naakimanya ngu enshonga eri aha mushaija owangye. Nookimanya ngu obusaasire obutebeza otabukuhurize? Mpuriire ngu obu yaabaire agiire Kampala obwo arigayo naija kuguza aha kwangye. Akatsiga yaatwekayo omukazi, hati omukazi ngu akazaara ngu naayenda kureeta omwana. Ngambire nacure ngu n'omwana abaire yaamureeteire yaamuhunga. Bamureeteire, nikwo ngahuriire, nyowe tinkamureebire. Ora oku nkushusha oku mpururukire ahabw'omwana waawe nimbonabona Iwe nangwa okoonyiriire. Niinyenda mukuheereze. Beitu Obusaasi nibwo mukumugambisa. Twara omwana Nyabare waawe. eki nakubuuza. Sebo twara omwana waawe. Kampala abashaija baijwireyo. Tibo nibo Ni miliyoni na nibo miliyoni. baamunziiremu. Nobiiha, Beitu nibo baamunziiremu. Nobiiha omusiiza we. Niinyenda ongambire owamunziremu then ongambire abashaija ba Kampala. Kandi ku orayanga nituza omu mateeka nituza omu pooriisi. Nyowe omwana niinyenda Bishi omwana w'omunani mugamba okarya smartphone. Amateeka gariho tokibonabonesa mukazi tokibonabonesa mwana. Nyowe omwana we nyowe nomanya? Tokumanya? Very good mwete nabasinga omwana akande. Otabuzire kumumanya tokusinga okasiga omwana azairwe omwana aine emyaka mwenda mbwenu noteekateeka ngu hati wakumanya arikukwiha hi? Nkasiga omwana akozire ki? Okasiga aine okwezi oku. Omwana azairwe. Azairwe neza eshaaha emyaka mwenda. Omwana aine emyaka engahi? Mwenda. Emyaka mwenda. Hoona shi garuka Kampala 2015 hati ne. Tokiijuka, tokikiijuka, reka kubyara Ete emyaka etaano. Omwana n'owaawe emyaka mwenda. Ngu ori omushaija okaza kukora. Maka kigambe Ezo zoona nyabo, n'enshoni. wete nyabo, nyabo. Okaza kukora, okaza Niwe kukora. kaija kumuyamba kandi noyenda kurwana. Nomumanya, nomumanya orikushongamu engaro ninyowe oshemereire kuba noshonga omu. Mayi orya enkoko yenyine orya empuuta. Nyowe enkoko kwonka iwe ori ki? Ndi omushaija. Orya eshaaki Ndi y'enkoko omushaija very good Manya ndya enkoko esaaki. kazi neyana Ndya nyingi. esaaki very Nituza good. kukugyera omu bakama ahabw'okuba ekintu eki orikukora Nangwa imwe nimworeka n'okuza n'omu bafumu imwe. Nabura kuraguza nkakwetesa omubazi natambuza ebigyere n'eijo noteekateeka ngu nkantakurondeiseho omwana nkambuzireho kumugabira ninga nkanimanya ngu nimwija. Ikiriza oyesotinge n'omukazi waawe mwikirizane kwonka oreke kubonabonesa omukazi n'omwana. Onshabire meki? Meki tikyo mpaka abe nyeshotinga nawe otaine love. Wagira ngu tinyine love. Eriizooba niinyenda nsharemu eky'aha muheru. Y'omwana wawe. Muheereze omwana we. Mpa esimu yange. Kwata ruzaaro yaawe. Iwe ninza kubarura otankwata hi. Kwata omwana wawe. Bishi omwana no. Kwata omwana wawe. Kwata. Bishi mwana. Kwata omwana wawe. Nyowe tindigyenda na mwana. Hasi onkwata ninza kudukura. Ngenze nayorora. Twara omwana wawe. Niinyenda okwate omwana wawe. Bishi nyabo tonyuye. Tonyuye ogwo omugugu. Mwana okwata. Okugenda n'omwana wawe. Kwonka we otakamureebire, kwonka nyina w'omwana bamureeteire n'okumuhunga yaamuhunga. Kwonka niinyenda kukuha omuze ngu owangye taraaribateho. Taragaruke mwawe. Omwana ogwo owangye taraaribateyo, ishe aronde ahu araamutooze. Mbwenu nyowe ka ngambire muka Posiyano, okujunwa kukaija kandi Ruhanga akaija kututambira. Ebi waakozire byona nkareeba ngu okaba ori omushema, kwonka naakusaasira. Bo barikunsaasira. Naakusaasira kandi ndi mwera omu mutima gwangye otarikubaasa kuntiina. Ahabw'okuba nikyo eki naaniinyenda ngu onsaasire. Nikyo eki naagamba ngu onsaasire ahabw'okuba nkakunyiiza, nkakukorera kubi, nkakutambaarira omu muhanda, ensi yoona yaatureeba twashuuma twakunamuuka. Mbwenu obu wansaasira, mazima bo barikunsaasira. Mbwenu nyowe naakusaasira buzima naakusaasira reeba buriho ndi mwere kandi torihurira nkagaruka kugira ngu ninkuraba omu muhanda ninkwehuza. Kwonka ka nkubuuze nangwa nk'omukazi mutaahi wangye wansaasiire. Hatiiya mbwenu nyowe noomanya ngu ogwo omwana nandaaza ntabyamire. Ku mpuriire ngu bariyo nibakureeta omwana, ijuka enaku ya Posiyano eya nyini ab'amabaara, okwo yoona nkabataahirira, ab'omu mihanda, Posiyano yaafuuka Posiyano, owaakwemogwa ningira noobimanya. Mbwenu hatiiya niinyenda ngu ompe amagyezi, ku barareete ogwo omwana nkore ki? Hati nyowe mukaakeemerwa ebi ndabiremu noobimanya. Nimbimanya kandi tihaine eki ndikwenda kukurondera ngu okampeereze amagyezi. Tihaine eki ntarabiremu nk'oku okubimanya. Mbwenu nyowe naaningira nk'oku oine omutima gw'embabazi, naaningira ngu ogwo omwana taine mushango. Kwihaho omushango gwine ki? Ebipapura byaitu ebirikutushwera. Mbwenu hati nk'omwana noomutura omwana ngu noomubinga, ngu omwana yaakora mushango ki? Nawe akaza kweshanga yayeshanga nkahi? Omu nsi. Saasira omwana. Webare kumpereza amagyezi ago. Ninza kugira n'obuhabuzi bwawe. Hatagira abashungi abaakushunga. Nikyo naanye nkuhabura Mbwenu tokureeba ngu abangana tibakukanya? Mbwenu hati kuba nantakugamba naiwe, nk'ago amagezi nangaihire. Omwana naanyeteekateekire ngu baamureeta, abandi abashungi babaire nibagampereza. Nayeteekateekire ngu ku baraatandike nibamuhitsya wangye, mbwenu nyowe n'enkoni nanzine omu Reero abashungi nibaija. Naanye niinyenda kukuteerera za Ku naaba ndi nyowe, ogwo omwana nantakumwakiira. Naaba niimushohoza, omwana noomwanga, ti maraika. Reka ngyende nshange abaana. Obusingye. Kwonka kandi waaba orikunyirira. Buzima nyowe ka nkugambire, hama oyakiire omwana omworore. Iwe! Iwe! Yemerera nkugambire. Kwonka omwana tihaine eki arikukora kwijuka obu waabaire ori omu bubabingi buriya. Ai! Ebyo byona Yesu akabiteera amabega. Huumura. Kwonka shi ka nkubuuze, aka akateteeyi okatungiisiize? Iwe mwana we, oku orikundeeba, nkahinga ebihimba byangye, naaguza. Kandi hati noomanya ebihimba biitu noomanya ebeeyi yaabyo? Edebe ekashohorora emitwaro ena, kwonka hati otaine emitwaro mwenda tinkuha debe y'ebihimba. Naatandika naanye kwekoraho, kweboneza, reeba hati mperize n'okugura enju. Kiri ekizo kyabaire nikyenda kukiteera nkirugiremu. Kwonka nomara okugumisiriza. Akagira ngu naija kukakinga Ruhanga wangye ahabw'ebigambo ebi atwire mbangambaho omu bantu. Tindijwara, tindiba kurungi, ekyo kyakuta naija kurugaho. Ninkora ki? Kyarenga kyarenga. Ah, kyatwire. Ubu n'omushana shi. Nubwahwayo. Akatebe iza aha bwaho. Ogira ngu ninyimuka aha mere? Iwe mwana okyarenga. Hasha amagara. Mwana shi amagara ni marungi mwana we. Iwe mwana we. Abakazi n'obukora nimureeta amabunu nimureeta amabi n'egi mere Hati omuntu nozaara abantu nobura kurya oti? Bikira Maria maawe. Kwonka mwana we. Mbona ekindi omweru. Oriyo. Ndiyo. Ogumire. Amagara. Abeereere shi. Kiriya. Ekyandeeta reka mpikire aha nshonga. Manya onyongyera kukira aha nshonga oku ompangira nanye nikwo nkwenda nkuhitsye amakuru. Hatariho ki? Mbwenu niinyenda kubanza Kwonka kukusiima. ntakakugambiire ku ojwaire. Bishi ntajwaire gye mahati. Twire esente kwekora otutandikye ziteekwa emyenda. Ayi, ndi mukakemerwa hati mbaire mbaire ndongo. Kunama kemerwa mbwenu hati. Wagiire omuro nanye tontemera paasi nkareka kubonabona. Otaringambira ebya looni. Nyowe nyine emikono yangye nkahinga ebihimba byangye kankugambire. Ebu nanka edebe nkabanza kugiguriza aha mitwaro ebiri. Hati n'emitwaro mwenda. N'emitwaro mwenda. Ndi omu y'ebihimba ndi omu sente. Hati atukurira. Nkasha omwana akayamba. Obwana bw'ebiro nabwo bwire eshaaha tunywa eki. Turiyo mwana we omushana guriyo nigutwosya eh eh. Yego. Abantu mwe webare mukama akuhe Nakya omugisha. twiba kuhemera. Angaha mwana we. Hoona obu wateeka ebihimba shi noogira mwana we ngu aho ninkwataho? Ah, ebintu bikahindura emirusyo. Are you sure? Tinkirya bihimba. Aka naka. Eh? Nkarya ebihimba mwana we nabihaga byandabyamu ati n'obu ndikubireeba mpurira omunda ekintu kyayomba. Tatwire otembire egyo buredi yoona. Ah, reka Hati owonye enyama zonka. Enyama zonka hati owangye. Nkaka naka. Ruhanga n'omwesigwa. Mbwenu wowe ogu n'omwe. Asi we Ruhanga tataayira nyowe nanye nkaruga omu Ah, bihimba. omweshongozi omwe akagira ati buryahika obwire bwangye nanye ndyaba gye haza ndyasheka hati nibwo bwire bw'okusheka. Mbwenu hati osekire. Gamba enu tere tutagiire hare. Mbwenu mwana we nyizire kukugambira enju tukashashura twaheza. Kwenyini? Enju tukashashura twagira tuta? Waheza. Twaheza. Ebiro bishatu nibwo tukuza kugira tuta? Kugitaaha. Nibwo tukuza kugitaaha. Haza mwana we naija kukugambira kare ngu otaija kugira oti. Nkubuuze, aha ndagaano okateekaho? Kashi akateekaho nyowe kyatukwire n'abaana bangye. Oine amagezi. Eh, onyesire oshuba noogira ngu nintaho kemerwa? Hoona kemerwa ebi ankozire, kemerwa abakazi baakushwera, ti mu maroogi nibamwiba, ti mu mabaara nibamwiba, ti kukiikira baamaraya, hoona shi ndi ekipapura. Tikyatukwire oine amagezi. Ai bambe! Ai bambe mwana we! Obwo shi ku naamuhikizeyo, kwonka abashaija bataine waaka mu mutwe n'ekizibu. Reeba akeemerwa mwana we nawe tiyayereega tiyayenda kwereeta ekiija. Hati iwe mukazi we, hati aho okaguraho ota? Ati omu maizi, ati nka iwe mushaija we, ntariho kikumi kyawe, ntariho sente za sho rundi za nyoko, nte zite sente zangye. Tamarira ga maawe na tata ebi tubagaine, nti waahiirwa naakugurira enju erimu ebirahuri. N'enyigi z'ebirahuri. Nti nooza kungambira ngu torikwija mu maizi? Nti waanonda kuguma. Nti waanonda kuguma owaawe, ogume owaawe. Nti kwonka nyowe hanu ninza kwijaho na ki? N'abaana bangye. Mbaire naajumirwe hati kandi waayenda kungarura hi enyima? Kandi waareeba naaba naatarize, obe noomanya ngu ebintu byagira ki? Mbwenu nyowe Byacweka. ka nkugambire amazima. Waaba nooyenda ngu Sitaane egyende ekushungure, egyende ekushungure. Nyowe obu naabwine aha omu tauni nkaruga omuri kiriya kiju kibaire nikiza kunteera. Niinyija kugumamu n'abaana bangye. Otsigaizeho miriyoni zingahi? Miriyoni shi ku ndaabe nzitsigaizeho kwonka t'ezangye. Ntsigaizeho miriyoni itaano. Itaano tizo naaniinyenda ngu obe nizo waananka, tizo ndikwenda otandikireho enkoko. Manya itaano niinyenda nzikuheereze otandikireho enkoko. Oraguzire kunu omu keekiiko ngu oije ozeyo onyitireyo orye ebyangye. Mbwenu nkwite nkwite ngu ninfa ki? Reero mbwenu nyowe tinkaitaga muntu. Ku oreeba owaanyu mutuura nimwita abantu, murwemarire. Itwe owaitu titwita bantu. Endagaano ey'okuhikira aha kukora etarimu baro, etariho muntu weena, y'egyo ogikozire mu ngyero ki? Twakuba turi aha. Kutwekyera abantu ngu muri omu itaka ryaitu nainga muri omu nju yaitu, batwihemu batwirukanse. Mbwenu keemerwa hurira waatereera. Eki nkozire nkikozire kiijwe omu buringaaniza, tugiire omu ba chairman, byona ebintu byagira bita? Byatereera. Naakugira nti endagaano ninza kugikworeka twahika omuka twaba niturya kyakiro. Iwe huumura, huumura katemba zaawe ozireke. Eriizooba n'ebiro bingahi? T'ebiro 23? 23? Ebiro bibiri aba boona nibarugamu. Kiba nikimanyisa ngu ebiro bishatu turi omu maka gaitu. Kwonka tinkareebaga mushaija w'omushema nkaiwe. Hoona amazima tosiima Mukama kureba mazima ngu omukazi waawe naabaasa kupuraninga ekintu nk'ekyo aha sente nk'ezo. Mbwenu kikuringiire omu tawuni nkapanga nk'abandi bakazi. Kugira ngu abakazi ab'okugira ki? Naakugira okabaire nooshemererwa oti nyine omukazi w'okupanga. Mbwenu hati ku waabona esente waatandika kunyeta omushema bambi nyabo. Nangwa tikugira ngu ninkujooga, kwonka hariho ebintu bi orikukora bikankyankaranya, bikakyankaranya obwongo bwangye. Haza ka nkugambire, omutwe tigukwingana n'eki? N'eibega, ekyo naakihurira. Ijo nkukwatiire omu bwamaraaya. Ku naakugambaho, naakutwara owa Revuranda. Eki onshashwire tokinshashwireho. Tondeetsire zoona okankomera aha miti, okanteera ahabw'okukuhabura, ahabw'okukukwatira omu kibi. Kwonka ahabw'enki otakwikiriza ebibi byawe? Nyowe nyine ebibi. Obiine ebibi. Haine otarakushungire. Ojwaire busha nookoboza. Iwe otaine kibi. Ebyo ebi okozire ni birungi. Ni birungi nyine. Ebitarimu mushaija waawe, ebitarimu mwana waawe. Omwana wangye atarimu azibiirwe ki? Azibiirwe ki? Omwana shi owamuzaire n'oha? Endagaano yangye nk'ekyoka na ba chairman, naagira nti nyowe kyatwire naagura ekibanja kirimu enju nyowe n'abaana bangye. Nyowe ntarimu. Iwe torimu? Nyowe n'abaana bangye. Omwana waawe yaaba aine, nikiba nikimanyisa ngu naiwe okeemerwa, ori henyini. Ku obaire noogambira ba chairman na n'abu obaire nooguraho, waabagira ngu barakafa. Aha mbagize nti omushaija wangye ariho kwonka yaaza kupakasa. Ekyo shi nimbaasa kukukambakambuura ahagati ya ba chairman ahabw'enki? Ku ori noomanya ngu enju ogiguzire iwe n'abaana baawe, Mbe nimwo mwagizamu mugibyame imwe naagira. Okwo n'obutenda ebirungi. N'obutenda ebirungi. Ekyo ka nkugambire nyabo, ka nkugambire gye orikuhurira. Iwe ku ori noomanya ngu endagaano ogikozire n'abaana baawe, mube nimwo mwagiraaramu. Kyo n'amazima nk'oku waakigamba. Iyo ngikozire n'abaana bangye, torikwenda birungi, orwemarire. Kwonka tindikugarukayo omu kyaro, ninteekwa kuzaana n'abaana bangye. Iwe nyabo, waaba noonyetegyereza gye, mbaire naajunirwe, ebyo naabirugiremu, kwonka hati wanda kubingaruramu. Mbwenu nyowe ka nkugambire keemerwe okunywa kwawe tinkakureebire. Nangwa n'obu waara naakureeta kunuya, naaniima ngu hati waaza kuhuguuka gye. Tukore. N'omukazi ki orikubaasa kukugira ngu hatsigaireho miriyoni itaano, naaza kuzikuheereza? Otandikireho otunge enkoko oziteeke omuri egi nju. Ezi wampaire noomanya oku waabaire noozigambirira okaziteera n'enkara zikampeera na busha. Zikakufeera busha? Aga magingo ninkushanga hora noorya oine baamaraaya ngu zikakufeera busha? Tiiwe waazitaire omu baamaraaya? Nyowe reka kungambisa bingi. Aisye, kanyeguriire akaju kangye nooza kungambira ki? Tokintiinisa. Hati ofunire esente mbwenu wayetunguura weena wayereeba nka owahindura. Tikwetunguura nakuha ekitiinisa tiwakyenda, nakuha ekitiinisa tiwakikunda. Ebyo noija kubimanya bwanyima nyabo. Nkare ngu naazire egyo enju, naayekaza akazi ahabw'enshoni. Mbwenu shi noija ngu naaza kuguma kuriya omu kyaro, naateekwa kwija kugizamu? Teeka habiri. Kandi nyowe ka ninkimanya. Nyowe ninkimanya ngu ebi byona n'orugyezigyezi rwewe rw'okwenda ngu ka balance kangye nkamuhe. Kandi nabwo tinkuza kukamukwasa mu cash. Ninteekwa kugyenda mugurire enkoko nzireete, aziriise zimureme, nabwo ngaruke nzimwake. Ahabw'okuba nyowe tinkwenda omuntu kugaruka kunsiisira esente akangaruza enyima. Mbe ninshusha nk'omugwire aho omukazi naatandika kunyumungutukamu ahi nkuraba ngu mukaakemerwa, ngu mukaakemerwa oriire ki, ngu mukaakemerwa naakureeberera. Hoona we tasiima kureba ngu aine omukazi w'oburyo kandi w'omwongo. Hati oine puroguramu ki bositamu Nikyo kyatuma ninkugamba Hati enju niinyenda twagigura kugamba. ekyo kyawe Ehwire. abantu noha oragitaahe oine puroguramu ki barya ki bakora bata? Ebyokurya byona ebi otakora ki? Oteerarikira. Ebyokurya ebi otakagira ota? Otakeeyerarikirira. Ekyokurya, ekyokunywa, mbwenu nikiza kuba iwe mwana we, ekitookye waakimpa ninkitwara. Manya ebitookye hati nibidondora. Aa ompeereze ekitookye Naakuhayo orutaano. Webare Mukama kuha Ahabw'okugira omugisha. ekitookye ku byeze byatukweta Kwonka noomanya ngu embaga yaaza kubonera. Kandi okubonera nari okubonera. Mbwenu mwana Hati we. ekindi, tutaza hare. Kemerwa. Ku nyija mureeba, musitamize, mutebeze akeemerwa ahi turugire. Nti Kyemerwa akakuura rwasha. Ebyangye noobireeba, Ruhanga yankwatira akaduuka tikakagyenzire. Hati eki nkusaba n'eki, gyenda tuze omu kanisa turokoke. Na mbwenu nyowe ntandikire kwehayo okurokoka. Ijo nkaza owa Reverand. Ebi twakubaire turimu kandi ijo tukyarenga, oti abaana ka bari aha rwizi ekataro twababatiza tuta? Ezo nizo puroguramu za munywani w'eka. Kwonka ebi orimu tushambane, tucwe ebizaire, oreete akatookye k'empagara itaano, otware otunaana oba okatujumbura omwoha, ebyo tibiine eki birikuyamba. Then Reverand ari hariya, tutandike tube nitwe twaba na bakuru ba church. Ahabw'okugira tukozire ebibi twarenzya, Ruhanga obumwe akatusaasira. Iwe okozire ebibi shi karenda wangambaho weena okashusha. Ah, tariho omuntu otaine kibi omu nsi ya Ruhanga. Hariho ekibi ekikusinga ekyo eki naakozire kwiba rwasa. Noogira ngu eka ye eri nkahi? Noogira ngu omukazi we n'abaana be nibabaho bata? Noogira ngu ebintu ebi biba biri omu maisho ga Ruhanga nibiba bishemeire nk'eby'okuhendekyeire? Manya ekintu eky'okuba ohendekyeire nikyo kiba kiriho omugisha. Hati itwe ngu nitwetaaga embabazi kuza omu maisho ga Ruhanga tukeeteisa. Haza nangwa eki waagamba kirimu enshonga. Bijoze nabo abanyibire bonka ni baingi. Nkaza kukora norya bandambika naaza oku bandambika. Mwatonda ohendere ori nka rwizire. Hati noohana ogwinemu. Nimpamya niiwe ori omuntu mukuru. Za aha kitanda ekyawe kandi otaruga okateekurana kyatukwire ninkumanya. Wakireeba? Otagasa emboga iwe, zaazirya emboga? Kare gwate. Otaruga okateekurana kyatukwire kyarenga akakuha sente. Niinyenda tutandike kukora ebintu eby'abantu bakuru turuge omu by'okuhemuka turuge omu by'ekyanda. Kasita sente n'ez'eka yaawe, hati kugira ngu sente zaawe ziriibwe nkanya kyarenga, at least tiziriibwe eka yaawe? Mbwenu shi omukazi waawe tindeebire aizire aha ajwaire gye, naakijwara turi otugomosi, tindeebire akozire eishokye, iwe nitwenda entunguuka? Keemerwa nyine nkushoboorore aga Ruhanga kumanya ngu tugwisize obugwe, teekateeka nk'esente ezi oihire aha Rwizire na Rwasha, buri omwe twareeba ari aha yangye. Omukazi mukagyenda mugiire kushopinga seminti ngu mukore akaju kanyu kareebuke. Omukazi nk'ogwo noomwiha nkahi? Ku waahika ei waatwiba, mbwenu itwe tukakuyamba naitwe titurakurabira omu ngaro. Niinyenda ogume obanze oshutame ocencure ebi orabiremu. Naanye eki ndikwenda kukubuuza, ku oraajunwe eduuka ya Rwasha nooza Hati kugimugara? nikyo eki naakugambira, nyowe eduuka ya Rwasa Ruhanga akagintemera nka paasi ahabw'okugira nkaija ndi omworo. So nyine kumugamba Ruhanga nsaasira ntakora ekindi. Manya otareeba ngu n'okwekaza ngu tindiine irogo, Ruhanga niwe akinkuumire yaanyihamu engaro, ori oku akwetomboitwa n'akaduuka nikaimuka kahiire nikahwaho. Nangwa omushango gukaba gugyeho because gukaba gukiri ahari nyowe ngu mukaba mutakiine mushango Kwonka byona ebi turakore tuze omu maisho ga Ruhanga. Tereeza eka yaawe, tihariho mukazi murungi keemerwa. Tereeza omukazi waawe, tereeza eka yaawe muze aho. Na naanye eyangye naakuza oba rwizire aruga mu kihome myaka ki, iwe otahurira ngu ninkukura ndiho ninkuuma ekitiinisa ky'obukazi. Omushaija oba yaija myaka ki, nansanga nobu akuba ari ekifiire n'eka ye. Haza eki waagamba kyarenga nikyo, ekyo ka ngyende nkiteekateekeho, manya nabwo Reverand akaba yaizireyo omuka owangye ogu. Yaazaho yanshaba omukazi niwe yamureesire Nangu si ekindi, ebya yaazaho yanshabira reero yaazaho yamugamba obwa maraaya manya nanywa amaarwa manya reero Reveranda yaaza omu mbuga yangye yaarogota. Reka kugira ngu n'okurogota noomanya ngu n'aka akasingye aku oriho niwe n'embabazi za Ruhanga. Hati hati ebyo nibyo ebindiho niinyenda tuze omu mukono gwawe ngu oriho noogaya esaara ya Reveranda. Ekyakandi tituraaze hare. Nyowe abaana bangye baaryama, nooha n'ogwine. Wakireeba? Tindaaza nkabacwa ebisyo. Ku noyenda kurugamu orugemu, ku noyenda kuba ekifiire okirugemu. Kasita naakuhabura nk'omuntu. Ekyakashatu, abaana bangye niinyenda kubatwara owa Reveranda babatize. Twenda ngu twekome nka banywani b'eka tuze kubatiza abaana. Mbwenu shi ku waaba ogaitsirwe, waaba otakugyenda okeemerera abaana bangye? Manya keemerwa mbakunda eka yaanyu ngikunda kwonka timmanya n'eky'engyero ei ontwara. Nikibazibira kubabatiza. Ab'empaka ni baingi shi. Aha, nyowe ndi omu ky'okubatiza ekikuru mwetereeze twize tube tuba turiho naimwe. Ahabw'okugira abaana niinyenda kubabatiza. Ebyatsigara n'ebiringwa n'okugaruka obundi nyowe ka nze kuryamisa abaana bangye. Nambwira nti keemerwa oyibire sente zangye kyatuhwire. Keemerwa waakwana omukazi omubi n'omurungi. Ruhanga yakurugamu tihaine n'eki oyihiremu. Keemerwa oyeseetinge. Keemerwa oyesotinge. Keemerwa oyetereeze. Za ahansi y'omukono gwa Ruhanga nibo abarokore. Nkamusitamisa namugambira Nangwa aine aine amagezi nagemu kare atagaine. Kandi omuhabwire, mbwenu ka nkugambire nyowe nyehiireyo obu oreebire naatunga omwanya gwangye, niinyenda nshutame nteeke, obakeemerwa, obaija, obazira. Nyowe tihaine ekibi tuzire ki ahabw'okuba naayereegareega ngu takwenda kugitaaha. Iwe muribyo kandi okutsigaho Kwonka itwe abaikiriize Yesu, tariho mugyenzi. Nyowe ninkugambira ngu nyowe tingira ki nziza n'amaizi g'enkuba ningooga. Niinyija kuza omu nju yangye n'abaana bangye, nyesize ekemerwa, ndeere ensi emukore ki? Emuzayanise. Waahurira? Kwonka shi mwana we, ka mbe ninshangaho omwishiki kandi ogu we yaarugayo. Akagyenda. Otyo, mbwenu ku waabuuza. Mbwenu hati ogu Mukama akureeteire ogu. Mbambe mwishiki oriyo agandi ego bambe webare kwija mbwenu mwana we nanka iwe kyarenga ebyo nayenzire kukugambira. Hati nyowe tindakusendekyeze tinkusiga mere yangye. Oriyo norya kandi noshendekyereze nabwo obwo tobuhano. Hati irooko. Mbwenu reka ngyende. Kwonka mwana Ebiro bishatu oteebwa. Ebihimba byanyetera nakwija aho nsangeyo eziri ez'enkoko. Kunamba nakugira nti ekyo kyerekyere ahabw'okuba naiwe orayo nokora ki notebeekanisa omu kikwatiraine n'ekyenyama. Ona shi oteeka omu nyama tinkuzibyatsikaho. Kyatukwire. Nteeka kugira ngu bagahurire. Ruhanga akinkoreire. Emicwe yangye neebaasa Ruhanga akinkoreire nituza kurya enyama ebiro bishatu gira oti kye. Kwenyini. Ego. Oraare. Haza omwana otaija wenka. Oijeho na banywani baawe ukaba Nkahumura. Hariyo omugyenyi nakugira nti tiinye oriyo ow'okumanya akeemerwa oyo naabonabona buri omwe naanuka reero ahi ndikuraba mwana we okumanya ngu abantu nibeebwa. Kyatwire mukakemerwa nti niinye sebo. Mukakemerwa kobire ori omukaikuru hati ka waaba omwishiki. Waara kuriya obusiri nti Kristo akusingure. Wakimanya. Wenyini otatemera ekyoma. Reka ngyende n'amashemererwa. Toine n'eza piki. Ekyabaire kihegamire kiti. Reero hati ngiire omu birungi, ai kwonka Mukama. Amiina. Nibaija kurira kandi nibaija kusheka abashungi ababaire nibagira ngu tihaine makuru. Kare kwenyini reero obu oizire aha mashanyarazi ensi yaagwerwa. Waatura ori kipaku ori omu kyaro. Moses Pro, Unique Entertainment, Go Talent Club. Nimwe ab'etalanta muri nka Creative nebayamba. Abesongozi muri nka Creative nebayamba. Nimwe ab'omupiira muri nka Creative nebayamba.